يا آل بيت رسولنا لكم العلا، ولكم عظيم البر والإحسان. قد نلتم عزا وحسن مكانة، نسبا شريفا واضح البرهان. يا آل بيت رسولنا لكم العلا، ولكم عظيم البر والإحسان. قد نلتم عزا وحسن مكانة، نسبا شريفا واضح البرهان. الله أكبر، كم تعالى ذكركم بين العباد ودون ما نكران. الله أكبر، كم تسامى مجدكم ليظل دوما عالي البنيان. منكم علي والحسين كفاكم شرفا وفخرا يا أولي العرفان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. Musiɓɓe tedduɓe, assalamu aleykum jami'an wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray hiɗen e ñalɗi wi'eteeɗi Ayyaamul Fatimiyya, ñalɗi tawɗi hino hertinanaa fii yewtugol fii geɗal Nelaaɗo Alla on, koohoojo sonnaaɓe winndere nden, Neene Fatimatu Zahra alayha salam. Haray Neene Fatimatu Zahra, yumma maɓɓe Neene Khadijatul Kubra alayha salam, ɓe feƴƴinno Makka fewndo ka Nelaaɗo Alla e ɓe ɓe wondi ɓen huuɓanoo. Ɓe waɗaa ko wi'etee embargo kon, tawi gooto soodantaa ɓe ko ɓe yeeyata, gooto jaɓataa ɓe soodana ɗum si wanaa ɓe ɓantu coggu ngun haa ka tawata goɗɗo waawataa heɓude feere. Neene Khadijatul Kubra depansi jawdi maɓɓe ndin fow fii Lislaamu haa lanni. Neene Khadijatul Kubra ko on sumanti ɓe faati, kamɓe e bappa Nelaaɗo Alla, hiwuɓe Nelaaɗo Alla ɓen. Nelaaɗo Alla suni sunu tiiɗungo haa ɓe maaki nden hitaande ɗon Aamul Huzni, hitaande suno. Neene Fatimatu Zahra alayha salam, ɓe woni non jooni ɓe maraa neene. Hiɓe reeni ko baaba en maɓɓe wonaa e gerdeede immorde e heeferɓe Makka. Neene Fatimatu Zahra wonti pilaasi yumma maɓɓe e kurkanagol baaba en maɓɓe Nelaaɗo Alla on. Sabu ɗun, Nelaaɗo Alla on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ɓe waɗani geɗal maɓɓe on innde, innde tawnde nde lutti. Innde nden ko honɗun? Ko Fatimatu Ummu Abiha. Ya'ani Fatima, hakkee ko tawi o kurkanike baaba en maɓɓe, ya'ani Nelaaɗo Alla on, ɓe wi'aa ko kamɓe woni yumma baaba en makko. Ummu Abiha. Ɗun ɗon ko yoga e inɗe ɗe Neene Fatimatu Zahra noddetenoo ɓe nootoo. Ko woni non waɗanɗo ɓe ndee ɗoo innde ko Khayrul Khalqi, Nelaaɗo men on Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ko woni sabu kañun kadi yo ɓe waɗane ndee ɗoo innde? Ko sabu kala ko tawata gorko no hatonjini yo ɓeyngu mun wallu ɗun immorde e golle, Neene Fatimatu Zahra alayha salam hari hino darii hino waɗude ɗun ɗon fii yumma maɓɓe faatike, kono wata Nelaaɗo Alla on suno e ngon senngo ɗon. Ɓaawo non ɓe ferii, ɓe iwii Makka, ɓe seenike Madiina. Neene Fatimatu Zahra alayha salam, ɓe heɓii duuɓi, ɓe fewndike reseede. Sahaabankooɓe Nelaaɗo ɓen bus e maɓɓe arno lanndii ɓe. Ɓe arno ɓe torii neene Faatimatu Zahra fii yo ɓe resu ɓe. Kono Nelaaɗo Allah on maaka, "Amruha ila Allah," fiyaake Faatimatu Zahra on, ɗun ɗon ko Allaahu on jogii. Donc, sahaabankooɓe marnooɓe goɗɗun, hari woɓɓe ɓen no sikka ko sabu goɗɗun Nelaaɗo okkirta. Annda Nelaaɗo wa awa nguu zamaanu fewndiingu hannde hannde ɗo'o. Tawooɓe si a yahii ƴamal ngol ɗun ko lanndotooɓe ene, ko leydi honndi o woni, maa ko magasinji jelu o mari, maa ko kooreeji jelu o darni. Laa, Nelaaɗo Allah naa ɗun okkirta, ko bil iimaan. Ɓaawo sahaabankooɓe buy arii torike neene Faatimatu Zahraa e heɓaali. Sahaabankooɓe goo yahi tawi Imaamu Ali alayhi salaam hiɓe gollude. Ɓe inni, "Ndaaraa Ali, si tawno a immino yahaa ka Nelaaɗo Allah toroɗaa ɓe Faatimatu Zahraa, no gasa ɓe okketeno, parce que an, pilaasi maa on ka Nelaaɗo Allah no serti e pilaasiiji hedditiiɓe ɓen fow. No gasa hara ko an maranaa Faatimatu Zahraa alayha salaam." Imaamu Ali alayhi salaam, kamɓe kadi ɓe maaki, "Ella wo alaa, mi yeddaali ɗun." Imaamu Ali deesidi seeneto lanndo Nelaaɗo Allah yo ɓe okku ɓe neene Faatimatu Zahraa alayha salaam. Après, ɓe fokkiti ka laawol, ɓe seeni haa ka suudu. Fa daqqa Aliyunil baab, ɓe seeni, ɓe konki baafal ngal. Tawi Nelaaɗo no ka sonnaajo maɓɓe maaketeeɓe Ummu Salama, ridwanullahi ta'ala alayha. Fa qalat Ummu Salama, "Manil baab?" Neene Ummu Salama maaki, "Ko hombo woni ka baafal?" Fa qala laha Rasulullahi sallallahu alayhi wa ali, Nelaaɗo Allah maaki, "Qumi ya Umma Salama, faftahi lahul baab." Ɓe maaki, "Ko an yo Ummu Salama, immo udditanaa mo baafal ngal. Wa murihi biddukhul, fa hadha rajulun yuhibbuhu Allahu wa rasuluhu wa yuhibbuhuma." Ɓe maaki, "Immo udditaa baafal ngal, yamiraa mo naatugol. Oo ɗoo ko gorko mo Alla e Nelaaɗo on yiɗi. On kadi yiɗuɗo Alla e Nelaaɗo on." Musiɓɓe tedduɓe, oo maa ko Nelaaɗo men ɗoo, Muhammad sallallahu alayhi wa ali, hiɗen haani taskaade mo. Ɗen anndi julɓe ɓen fow haray no yiɗi Alla, no yiɗi Nelaaɗo. Alla kadi e Nelaaɗo no yiɗi kala julɗo. Kono en duwa anndude, giggolji ɗin hino serti, martabaaji ɗin hino ɓurdi. Nelaaɗo no heewi tentingol oo maaku maɓɓe ɗoo e maakuuji maɓɓe fillaaɗi ɗin. Hino jeyaa e mun, ɲande ɓe udditoyaynoo Khaybar, ɓaawo ɓe imminii sahaabankooɓe buy, ɓe ronkoyi, ɓe immino Abubakar, ɓe immino Umar, e ko wa'i wano ɗun. Kono ko kamɓe waɗaaɓe hoore konu ngun, ko kamɓe dogaynoo taho. Acca ɗon konu ngun. Si hoore nden non dogi, haray lanni, fow arta. Ɓaawo ɗun waɗi, tawi non saa'i on ko saa'i jaangol no satti, ɲaametee lanniriiɓe, Nelaaɗo maaku no, "La u'tiyanna rayata gadan rajulan yuhibbuhu Allahu wa rasuluh." Nelaaɗo maaki, "Janngo mi jonnay drapeau on gorko. Gorko on tawɗo Alla e Nelaaɗo on hino yiɗi mo. Yuhibbullaha wa rasulahu, kanko kadi himo yiɗi Alla e Nelaaɗo on." Donc, ɓe jonnoyi drapeau on Imaamu Ali, kono tawi taho Imaamu Ali hino nawni ko wi'etee ɲaabaano nangi ɓe kon, tawi ɓe yi'ataa hay ka ɓe tippata. Kono Nelaaɗo maaki, "Addanoyee lan Ali ko bee kanko, goɗɗo goo alaa." Tawɗo Alla e Nelaaɗo on hino yiɗi mo, himo yiɗi Alla e Nelaaɗo on giggol ngol tawi goɗɗo goo maraa sifa maggol e sahaaba en fow. Donc ɓe addo Imaamu Ali, kamɓe jonnanoo drapeau on, kamɓe seeninoo udditani ɓe Khaybar. Ɗon waawi yiltaade ka defte ndaaron. On hadis kadi mo mi janngani on ɗoo, himo ka Sahih Muslim, himo ka Sahih Bukhari, himo fillaa ton laabiiji bus. Donc, Nelaaɗo on ɗoo kadi, ɓe maakanii neene Ummu Salama, ɓe maakanii en fow wondema oo gorko wonɗo arde ɗoo ko gorko tawɗo Alla e Nelaaɗo on hino yiɗi mo. Kanko kadi himo yiɗi Alla e Nelaaɗo on. Ko hollugol en giggol ngol Alla e Nelaaɗo on marani Imaamu Ali ngol, hingol ɓuri hedditiiɓe ɓen fow. Giggol ngol Ali marani Alla e Nelaaɗo on kadi hino ɓuri ko yimɓe ɓen fow yiɗi Alla e Nelaaɗo on kon. Ɓaawo non Nelaaɗo Alla on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam maakani ɗun ɗoo neene Ummu Salama, fa qalat Ummu Salama, "Fidaka abi wa ummi." Mi sottirii ma neenan e baaba an, yo Nelaaɗo Alla. "Man hadha alladhi tadhkuru fihi hadha wa anta lam tarahu?" Ko hombo woni on neɗɗo mo tawi an Nelaaɗo on hiɗa siforaade mo ni? E hin le a yi'aali mo taw, hiɗen ka nder suudu, o ko ka ɓaawo suudu woni. Fa qaal, Nelaaɗo Alla on maaki, "Mah ya Umma Salama." Ɓe maaki, "Deƴƴintino yo Ummu Salama. Fa hadha rajulun laysa bil kharq wala bin nazq. Hadha akhi wa ibnu ammi wa ahabbul khalqi ilayya." Ɓe maaki, "Deƴƴintino, oo ɗoo gorko, o wa'aa wa hedditiiɓe ɓen dey. Wanaa feƴƴintingol, wanaa tufugol, wanaa hay fus. Oo ɗoo o haadha akhi, ko oo ɗoo woni musiɗɗo an on. Wa ibnu ammi, ko oo woni siɗɗo an on, ɓiɗɗo bappa an on. Wa ahabbul khalqi ilayya, ɓuraaɗo yiɗeede e tagu ngun fop ka an." Awa haray si woɓɓe goo inni en Nelaaɗo no marnoo yiɓɓe ɓuri Ali, yo ɓe anndu ɓe fenay. Nelaaɗo maaki, "Wa ahabbul khalqi ilayya, ɓuraaɗo yiɗeede e tagu Alla ngun fow ka an." Ɓe maaki ko kanko ni. On sumanti, qalat Ummu Salama, fa qumtu mubadiratan akadu a'thiru, fa fatahtul bab. Ɓe maaki kamɓe neene Ummu Salama, mi immi heɲa, miɗo hawji, e pii mi eɓɓi feggaade hay ka nder suudu ton. Mi udditi baafal ngal, fa idha ana bi Ali ibn Abi Talib alayhi salam. E jaka ko Ali ibn Abi Talib woni ka dambugal. Donc on sumanti Ali naati. Imaamu Ali maaki, "Assalaamu alayka ya Rasulallah wa rahmatullahi wa barakatuh." O salmini Nelaaɗo Alla on, Nelaaɗo Alla on, fa qaala lahu nabi, ɓe maaki, "Wa alayka assalam ya Abal Hasan, ijlis." Ɓe maaki, "Kisiyee e maa ko an yo baaben Hasan, jooɗo." Donc fewndo on sumanti hari Imaamu Ali resaali. Kono ka ley, ka ɗemngal Aarabu maa ɗum ka jikku Aarabu, hiɓe jammay gorko jammoore, ɓen mo baaben kaari, hara hay o resaali taho. Ɗum ɗon ko jikku maɓɓe kamɓe Aarabu nun. Donc Imaamu Ali towli yeeso Nelaaɗo Alla on sallallahu alayhi wa ali, kono ɓe nangi ndaarugol ka leydi, ɓe uggini. Ɓe wa'i wa arɗo ɗaɓɓugol haaju, kono hiɓe hersi ɓangingol haaju maɓɓe on, ɓe uggini ka leydi hersugol Nelaaɗo Alla on, parce que ko Nelaaɗo Alla on ne'i ɓe, ɓe anndaa gooto. Ko Nelaaɗo Alla on ƴetti ɓe, tuttini ɓe endu. Kamɓe Nelaaɗo Alla on wondi. Nelaaɗo on anndi ko addi Ali, ɓe maaki, "Ya Abal Hasan, inni ara annaka atayta li hajatin, faqul hajatik." Miɗo reeni hiɗa ari fii ɗaɓɓugol haaju ka an, wowlanin haaju maa on. "Wabdi ma fi nafsika, feɲɲin ko woni ka wonkii maa. Fa kullu hajatin laka indi maqdiya." Ɓe maaki, "Mi anndinii ma kala haaju mo marɗaa ka an, on ko huntotooɗo." Allahu akbar. Ndaaree haa honto Nelaaɗo Alla on yiɗi Imaamu Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Donc, Imaamu Ali maaki, "Mi sottirii ma baaba an e neene an, yo Nelaaɗo. Innaka akhadtani an ammika Abi Talib wa min Fatima bintu Asad wa ana sabiyyun." Ɓe maaki, "Mi anndintinii ma yo Nelaaɗo, on ƴettiino lan ka bappa mo'on Abi Talib e ka neene an wi'eteeɓe Fatima bintu Asad, tawi ko mi boobo. Boobo. On ne'ii lan, on ɲamminii lan ɲaametee mo'on, on ne'ii lan needi mo'on. Onon Nelaaɗo, fa kunta ilayya afdala min Abi Talib wa min Fatima bintu Asadin fil birri wa shafaqa." Laatiɗon onon Nelaaɗo e fee amin, Hiɗon ɓuri hay baaba an e neene an immorde e yiɗugol lan, immorde e yurmingol lan, immorde e ɗiggangol lan. O inni Allah on kadi fewnii lan, fewnirii lan ma onon. Inna Allah ta'ala hadani bika wa ala yadayka. Onon woni sabu yo mi feewu. Imam Ali jantii ɗon piiji buy. Ka sakkittorun, Nelaaɗo faami haray ko addi Imaamu Ali ko toragol neene Faatima. Ɓe maaki, ene, a ar lanndagol fii Faatimatu Zahra? Imaamu Ali maaki, hiihi, ko ɗum woni ko addi lan. Nelaaɗo on maaki, awa habbo. Habbo mi naata ka Faatimatu Zahra alayha salam, mi lanndoo mo. Donc, ɗoo kadi Nelaaɗo forsaali geɗal maɓɓe on sakko innen ko forsugol. Haray ɗoo kadi ko janngande wonande gooto kala e men, nde ɗen okkitira, wata en forsu. Nelaaɗo on seeni ka suudu neene Faatimatu Zahra, ɓe maaki, awa mi anndinii ma Ali, on mo annduɗaa ɓadondiral me'en e mu'un, on mo annduɗaa tiiɗugol iimaanu mu'un, o arii ɗaɓɓugol ma. Neene Faatima tawi yeeso maɓɓe ngon no henti, ɓe fanki. Nelaaɗo Allah on sallallahu alayhi wa ali, ɓaawo ɓe tinii ɗum, fatahallala wajhu rasulillah. Nelaaɗo on yeeso maɓɓe ngon kamɓe kan kadi hentori farahan wa sururan, welo welo. Welo welo. Ɓe habbiri. Ɓe maaki, Allahu akbar, suqutuha ridaha. Ɓe maaki, deƴƴugol Faatima ngol ko hollugol welo welo, ko hollugol himo weltori ko Aliyu bnu Abi Talib ari ɗaɓɓi fii resugol ɓe ngol. Donc, Nelaaɗo maakani Ali ella wo alaa. Donc, haray ko nii woniri no Imaamu Ali lanndornoo neene Faatimatu Zahra fii resugol ɓe, kono non haray ko e hoore ñoggugol yewtere nden. Haray non hannde waqutu on no faaɗiri on ti moƴƴa, en daroto ɗoo, inchallahu ta'ala. Si Geno on muuyi, en jokkitoto yewtere nden yeeso. Wassalaamu aleykum jami'an wa rahmatullahi wa barakatuh. يا آل بيت رسولنا لكم العلا، ولكم عظيم البر والإحسان. قد نلتم عزا وحسن مكانة، نسبا شريفا واضح البرهان. يا آل بيت رسولنا لكم العلا، ولكم عظيم البر والإحسان. قد نلتم عزا وحسن مكانة، نسبا شريفا واضح البرهان. الله أكبر، كم تعالى ذكركم بين العباد ودون ما نكران. الله أكبر، كم تسامى مجدكم ليظل دوما عالي البنيان. منكم علي والحسين كفاكم شرفا وفخرا يا أولي العرفان.